Li gundên ser bi Xozat û Pîlûra navçeya Dêrsimê çalakiyên sala nû ku Elewî û Dersimî wek gaxan pênase dikin bi def û zirne û beşdariya gundî û welatiyan wek cejnekê hat pîrozkirin. Cenab Allah keder manî sima gênzorê medo. Onca xêr amê her zeman nanî bê, her zeman bivênê nî gaxandî, xêrlî ravêro. Bizka qatini pocenîmî na gaxandi, îşte kalek beno. Li gund û navçeya malbatên ku her sal pîrozbahiya gaxanê dikin îsal jî amadekarî kirine û her kes bi xwarinê ku amade kirine û bi cil û bergên xwe hemahengî bi çalakiyan re kirin. Elewîrekê yê her serê ju sultanê xo esto. Sultanê serre esto. Yanî no kayde kî xora uyo ke kokim o, o sultanê na serra kanê temsîl keno. Na cênike uyo ke kot tone cênike a kî na dîna temsîl keno. Uyo ke xort o rûyê xo kerdo şa o kî sultano ke newe yeno ey temsîl keno. Keder içi canıdır o. Hozatımızın herkese yardımdır o. Lêkolînerên çanda Elewiyan radigihînin ku pîrozbayiyên Gaxanê ku di nav Elewiyan de wek verêkirina sala borî û pêşwazîkirina sala nû ye, ji devera Xozata ser bi Dêrsimê ve dest pê dike û heta Erzîngan û Sîwasê li ser xetekî bi rêze çalakiya tê pîrozkirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Dêrsim.